hk'e nawˬ hui hk'a te puiˉ ve awˬ ceuˬ haꞈ yuˬ leh ciˇ shehˉ meuˇ awˬ tehꞈ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ zuhˆ e tuˬ ve haꞈ, yaꞈ nyi ca jehˬ daꞈ la ve ce. Hk'e k'o Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ jehˬ daꞈ oˇ ve heˆ yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le ha leh tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ sheh paˍ hk'aˇ sheh ma jehˬ daꞈ oˇ ce. Hk'aˇ sheh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ sheˍ ve hk'aˇ yaˇ le. Hk'e k'o hk'aˇ sheh kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ kaꞈ taˇ kuˉ taˇ kuˉ g'uˬ hpehꞈ g'a g'awˬ ve yoˬ le. Hk'a chiˇ g'a chiˇ tuˬ ve g'a te cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ a nawˇ g'a k'aꞈ maˍ k'oˆ chehˇ naˍ. Kaꞈ hk'e ce. Chi teˇ hkui awˬ hk'e shiˍ leh awˬ hk'e kaꞈ hk'e piˇ la le chaw. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laˬ leh chaw shiˍ leh awˬ teˇ geh kaꞈ hk'e piˇ la le. ไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Bon jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e yawˇ kaꞈ hk'e gaˇ ceh le shiˍ la hk'e piˇ a le chaw. Yawˇ awˬ meh le yaꞈ nyi hk'e geh laˬ ve hpuˇ kaˇ yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'e Shu Laˇ hpu le. Shu Laˇ hpu hk'aˬ hk'e taˍ ce shehˉ hk'e puiˉ law k'o le. Teˇ ceuˬ ceuˬ hk'aˬ haˉ cawˬ la k'o, hpuˇ kaˇ Shu Laˇ hpu yuˬ daꞈ e, teˇ sehˍ k'oˆ piˇ a k'o le. K'o yoˬ le, ga laˇ g'a tuˬ yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ yawˇ meuˬ g'a ga laˇ gaˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ taˍ ma te chehˇ ve a ca nyi la ve yoˬ le. K'o ngaˬ hui awˬ nyi ma